Beres. Loh, loh, kok angin? Loh. Ya. Suprimol mawar obatnya, obat dari semua masalah. Masalah hilang, tersisa gilanya. Udah usah, Sob. Tak bantu, Mon. Kamu nanti bantu angkat jemuran saja. Enggak, biar agak enteng. Dibilangin enggak berat kok. Nanti takut hujan, kalau hujan kamu bantu ngangkat. Tapi gak kira hujan, ini panas, Mon. Udah ada yang mungkin kok. Tak tidur aja dah. Nggak mau dibantu. Bilang mau bantuin gitu aja tidur, Sob. Tinggal satu. Sialan. Ini kalau udah punya istri. Mandi dah. Tinggal nonton YouTube dulu. Anak 16 tahun kesambar petir. Loh, gimana ceritanya kok bisa? Aduh, kebesaran. Ya Allah. Aduh, kasihan kan, Nak. Ngapain manjat ini anak, aduh kah. Nah, ini, Mon. Boh, ngapain kamu angkat, Sob? Mau hujan, Mon. Kamu sekolah di mana, Sob? Mana ada panas-panas gini hujan, Sob? Barusan saya dengar suaranya petir. Petir apa? Saya nih nonton YouTube ada suaranya petir, Sob. Ya Lagian Allah. kamu nonton YouTube di dekat saya tidur, Mon. Boh, jemurin lagi, Sob. Hah, malas mau tidur saya. Masalah nambah-nambah kerjaan kamu, Sob. Wah, kamu musibah ini. Supri nambah-nambah kerjaan saja bilang mau bantuin, Sob. Beres. Loh, kok angin? Loh. Ya. Kayak suaranya orang minta tolong. Ya, paling imol nonton YouTube. Tidur lagi ya. Ganggu aja, Mon, nonton YouTube sampai keras-keras. Apa bener saya? Angin kayak kencengnya sampai kotor lagi, saya cuci lagi nih. Supri giliran saya minta bantuan malah tidur lagi. Tadi gak ada hujan, gak ada petir, malah diangkat jemuran saya. Sob. Selesai juga. Kah. Angin besar. Angin. Untung selamat ketolong. Mana anginnya tapi? Mana anginnya, Sob? Angin. Ya Allah. Mana anginnya, Sob? Mimpi angin besar saya barusan, Mon. Puting beliung. Mimpi. Ya Allah.